Bawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Kakauronon ta daw mga tugang niya na aga an pag-asa giraray live pag-asa Legazpi. May mga nagkapir kitang kaputan bago po sa iba pa niyatong mga mayor na issues. Ganyan pong aldaw ng Lunes, Pizza 24, abangan po taod-taod ang SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Live iyan, hindi po sa DCGB. Sabi alas 4 mga tugang kung an sa iyang SONA, dahil po mawan, di mga alas 5, tapos na po an sa iyang SONA. Kaya po magantabay kamuta, pag Martes, pag-irestoryahan tayo yan, kung ano po ang sendong masasabi sa State of the Nation Address kan sa tuyang Presidente. Okay? Masunangon yan, pero mga tugang ang karaklan po sa ibang parte kan Pilipinas, nasa public storm signal number 1. Ang Bicol region, kita baga sa Bicol, mga tugang halos gabos na probinsya, apera po kan kabangang parte, kan Katanduanes, itong yaon duman sa may facing Pacific Ocean. Mga tugang kan Katanduanes, ito po nasa signal number 2. Pero po ining parte, mga munisipyo kang Katanduanes na nakahampang sa Albay and Camarines Sur, mga tugang nasa signal number 1. Okay? Kaya sa mga para busy ugaring ang linya kan pag-asa, busy ugaring su numero kang pag-asa, mga tugang ngunyan tabing aldaw, busy, sandali lang. Siguro may ano yan, siguro may nagkwampa, may upload pa, may nag-interview man gayod. Okay. So sige, tod-tod lang tababalikan ta mga tugang ang pag-asa. Digdi po sa kamugtakan kan sa tuya na panahon. Although kasabago, dahil man po kipinagkaiba, I mean, dahil man po nagkaharayo masyado, duman sa recorded na forecast kasabagong alas 7:30. Duman po sa DCGB, Bareta alas 7. Dahil man masyadong variation yan. Pero ang saro sa pagkakaiba ka, nag-abanti na po kidiit yan. Nag-abanti na po kidiit, mga tugang an sitwasyon, mga tugang ni sitwasyon tabi ni Egay. Busy talaga, busy po ang pag-asa. Susaro pa daw na linya. I-try ang sarong linya mga tugang kang pag-asa. Para sa mga minamarata pa sana, ay kay walang kitang dit na kahaputan, although sabi nga ni kasabago ni Ariel, kan mga horon niya to, mga tugang digdi po sa duman sa programa tang Morning Hirit, an bagyo na si Egay, mga tugang paharayo po sa Bicol region. Kaya napot ko siya, kung pwede kitang nga kong sabihon, na ang bagyo paharayo sa Bicol. Confirm nga niya tabian migo, yaw na siya duman sa may parte kan Baler, Aurora. Aralin na po dyan sa may Baler, Aurora, sa Quezon Province, mga tugang si Egay. Kaya, paharayo po sa Bicol region. Kaya lang, sa iyang pagharayo, mga tugang, mamamatian niya to ang padagos na paguran, dahil lang po ang Bicol region, nasa signal number 1, di ba? Nasa signal number 1 po ang Bicol, kaya po mga tugang expected dyan na kakaigwatabi nin paguran, kaswapon nga ni na dahi pakitang typhoon signal, makusog po mga tugang ang oran, digdi po sa Bicol region. Okay? O bueno, digdi na muna kita mga tugang sa iba pa niya itong irestorya ngunya na pagkaaga, digdi po sa DCGB. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Taod-taod mga tugang tababalikan tatabian pag-asa giraray sa latest tabi sa kamugtakan kampanahon. Okay, ang Pilipinas ngunyan, mga tugang, dahil na po kita na sa irarom kang pigaapod mga tugang na public health emergency. Susog mga tugang sa Executive Order number 279 na pirmado po kan
ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., sabi niya, mga tugang ang sa Pilipinas po, lifted na ang state of public health emergency due to COVID-19. Ano? Hindi ba po na-declare kita na nasa state of emergency mga tugang kan taon 2020, di ba? Nasa kasagsagan mga tugang kan COVID-19. Ano ang gusto sabihin kaiyan? Mga tugang, as in, kaya nga nito, mapipadumanan ko sa DOH, ano? Para po mga tugang may paliwanag ini. Pero sa kuyang simpleng pagkasabot, pag sinabi pong kuha na kita, lifted na po ang state of emergency sa Pilipinas due to COVID-19, as in, gabos tabi na protocols, mga tugang, lifted naman yan. Di ba? Pati ang pasulog ng face mask, social distancing, iyan na paghuhugas kan sa tuyang kamot, pero tabi, nasa satuya na sana iyan. Maski po lifted na ang public health emergency, ang suggestion ko, iyan tabing hand washing, hand sanitizing, iyan tabi na ano yan, kung gusto ta, magsulog kimas, pwede man gayon, di ba? Dahil man kima-question ka sa tuya kung nakamask kita, mga tugang, pero sana magkaigwa tabi kidisiplina, ang mga persona na kaya pag may COVID-like symptoms, di ka tabi magluwas. Di ka tabi magatindir sa ano man ang mga pagtiripon, di taman aram kung ano tabi yan. Di ba? Na sitwasyon na yan. Kaya, ang sabi, mga tugang executive order, sabi digdi, all prior orders, memoranda in issuances that are effective only during the state of public health emergency shall be deemed withdrawn, revoked, or cancelled, and shall no longer be in effect. All EUA issued by the FDA pursuant sa Executive Order 121 Series of 2020 shall remain valid for the period of 1 year from the lifting of the state of public health emergency for the sole purpose of exhausting the remaining vaccines. Yan. Ito pong mga vaccines na tinawanan mga tugang ki EUA, mga tugang kan FDA, efektibo po ito. Hanggang pa yan, mga tugang sa loob ng 1 year, sigon sa executive order na pirmado po ni Lucas Bersamin, Executive Secretary. Hello, good morning. Hello, good morning, Henry. Yes, Migo, Marinaga. Marinaga man, ang apot ko man sana ako kaya natuod na magmask. Oho. Mm-hmm. Wala man, okay man na magmask pa manggiraray ba ko yun po? Yes, o dahil man, ki-question kung gusto ta magmask, di ba? Dahil man nakalanto man na naglaog ka sa establishment, dapat aliyon mo sa mask mo. Dahil man nakasurat na ngaya, ang tao bawal na maglaog sa establishment pag nakamask. Okay, sige. Wala man niyo. Oh. Sige man siya ito, amigo. Sige, salamat Natuod na kaya ako pero parte na kambuhay ko. At ang kaswapon nga nagdibang kami ni Mrs. sa Ayala Malls, natutod ako na pag duman ako sa mataw, nakamask ako. Ikaw man. Di ba? Pero kung nasa ako ang araw ganyan, okay naman. Kaya siguro, sa satuyang kita, maski dahil na kita nasa public health emergency, di man kayo magka-question sa to kung mag-mask kita. Di ba? Ayo, sige. Yung Diba? man dito, ang apot ko. Yes. Sige, Nico, salamat Okay, thank you. Yung man ang gano'n, diba ka sa establishment na, wearing mask is prohibited. Diyan sa mga establishments sabi, gabos itawang ko lang kidoon niya, gabos na order, prior orders, memoranda in issuance that are effective only during the state of public health emergency shall be deemed withdrawn, revoked, or cancelled. And shall no longer be in effect. Kung baga, ulit-ulit bagang mga wordings, withdrawn, hinali, di ba? Revoke, ano ang bicol kang revoke? Revoke. Ano ini? Pag sinabing revoke, maingay sa Tagalog.
Kaya daw nga ako, nag-iisip ka naman yung kapilyuan sa buhay na. Kuha na, pinawarang bisa. Di ba? Cancelado na. Wala na. Ang sarap pang term, and shall no longer in effect. Natin na. Oh, wala na. All protocols, mga tugang, issued by the ano yun, yung former, ano nga na po ito, IATF. IATF, gabos na iyan tabi, wala na, mga tugang, wala na yan. Wala nang visa, tabi iyan. Mga tugang, kaya kuha na kita gabos, balik na, tabi, mga tugang, sa normal na sitwasyon ang satuya na kapalibutan. Iyo po, now. Ano ang epekto kayan? Sabi po sa na-publish na bareta, mga tugang sa Rappler, ano? Pero walid sa ko ni Dr. Alan Lucanyas ini, sabi niya, sabi sa bareta, the wearing of face mask in all forms of public transport across the Philippines is no longer mandatory. More than 3 years since the government introduced the protocol. Bako na databing mandatory. Pero, pag bako siyang mandatory, meaning, anong gusto sabihin tabi kaiyan, mga tugang, pag sinabi ng bako na no longer mandatory, gusto sabihin, di naman kinakaipuhan na magsulong kita gabos, di na kinagsusugo sa ibang magmaska. Pero, gari, sa iling ko, discretionary on your part. Di ba? Tama tabi Attorney Alvin Villarmino. Maski nga bako na nga mandatory, pero on our part, mga tugang, discretionary. Tama? This is nga my life. Buhay ko ini. Di ba? Di ba? O, sabi ni Attorney Alvin Palan, pigbawi or binawi, revoke. Yan, the best. Thank you, bossing. Marinaga tabi sa imo. Di ba? The DOTR nagsabi, ang DOTR na nagsabi na ang rule on physical distancing in public transport has also been lifted. The move came after the President Ferdinand Marcos Jr. signed the proclamation tabi on Friday lifting the state of public health emergency during the COVID-19 in the Philippines. Hello? Hello. Yes, sir. Good morning. Ibig sabihin kaya rin sa alay ko, dahil na kita pwedeng kirito na mag-mask pag nag-ugsain na. Pag nag? Alaglaog sa alay ko, tapos alay ko, magalipig pa palag pag daing mask. Oh, posibleng ko niyan, boss. Posibleng lifted naman ang order. Sabi ga, boss, na order tabi prior to that, ayan, in effect kan COVID-19, lifted na ito. Revoke, canceled. Okay, tabi. No longer in effect. Yeah, okay. Pero kung kita bilang individual, gusto ta magsulong kimas, naman siguro maka-question ka yan sa tuya, di ba? The new development is significant step towards normalizing public transportation in supporting economic recovery, sigon po kay Jaime Bautista. While public safety remains a top priority, the removal of protocols aims to facilitate commuters' convenience, contribute to the revival of the transportation industry, and help stimulate economic activity. Sabi po yan, mga tugang kan DOTR. Kan matatandaan mga tugang kan uminaging Abril 2020, mga pirang simana bago isiraro mga tugang sa lockdowns ang Pilipinas, nag-order po ang satuyang presidente ka ito, si Presidente Rodrigo Duterte, na mandatory ang pagsulog ng face mask. Di ba? Kan uminaging September 2022, an outdoor wearing of face mask became optional. In a month later, pagkalipas kinagkapirang bulan, the rule on indoor wearing of face mask was also lifted. Solve. Ingat na kita. Pero mga tugang, iyan po lifted ang public health emergency. Tatod, baka may makaurong kita sa DOH, ano? Di ko aram kung may data kita. Pakiling nga daw nga tabi, Jen, or
Angel, kung may data kita sa Bicol kan COVID cases, kumpira. Garigwa kita COVID cases sa Bicol. Pero sa buong Pilipinas, as of Saturday, July 22, mga tugang, igwa po ki 5,199 active coronavirus cases. Dekong data kumpira sa Bicol, baka yaon sa GC kan DOH, 5,005,199 na kaso ng COVID-19 ang Pilipinas hanggang sa ngunyan. Tabi, sigon mga tugang sa report. Kan, Rappler. Dakulong pa lang sunagadan sa tuya man, 5,42 deaths. Di ba? Oh. Ano hapot ngunyan? Ano man nga mga protocol ta sa simbahan? Yan ang ihapot ta kay Bishop Bong Bailon. Yan ang ihapot ta kung lifted na gabos na orders, aramtaman po ng simbahan, mga tugang magpuon kan magkaigwang pandemic, nagsusunod po sinda sa order mga tugang kan sa tuya tabi na presidente. An IATF, IATF, di ba? Ang ano ang ibinawal sa simbahan? Kampanahon nagpaluwas na pa di order si Bishop Bailon? Wala pa man? Kilifting. Report pa ni Al Casbago. Ano? Ni-report sa imo ni Al Casbago. Ita sa tabi, So report ni Al, Oo. dahil pa man ki official, quoted si Father Rex Si ka ito. Father Rex, oo. Wala pa man ki official na statement ng simbahan. Okay, thank you pa diya. Wala pa so report ni Al Casbago, quoted niya si Father Rex, pero dahil pa ki official na statement ng simbahan para dyan. Okay? Sa Bicol Region, mga tugang, nailing muna sa Bicol Region, igwatabi ki active cases na 1,566. Salbay, 0 case na distribution of cases reported. Basil naman sa 1,000 lang Kaman Norte, 0 case. Catanduanes, 0. Masbate, 0. Sorsogon City, 0. Sorsogon Province, 0. Camarines Sur, 2. So, bagong kaso. May tulong bago Anong sabihin kay si Dr. Alang gusto kong mahapot kung pati po ang BRDRL kung gusto kang magpaswab, dahil naman, di ba? Kung lifted na gabo siya, dahil nang mapaswab ka, ihapotan sa DOH taon, ano ang BRTTH ba? Ang protocol dyan sa COVID, iyan na mga COVID rooms, di ba? COVID rooms, COVID facilities dyan, mga kwarto na nakaalokar mga tugang para sa COVID-19. Kung naman inunormalize na ba yan? Lifted naman ba yan? Ang proseso dyan. Yan ang iklaro ta, mga tugang taod-taod tabi sa Department of Health. Tan mga nagataobaga ki mga test results, nagakandak mga tugang ki laboratory test. Yan baga na Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory. Diyan andyan sa DOH compound sa may BRHMC. Yan po ang bagong pangaran kang BRTTH sa BRHMC. Bicol Regional Hospital and Medical Center. May 12 po ang Bicol Medical Center nag-test niyan. Metro Health Specialist Incorporated Molecular Diagnostic Laboratory, BRTTH Molecular Laboratory, Sorsogon Medical Health Group, etc. Yan sa mga opisina po, mga kuan na nagkukondukta patabi, mga tugang kansiring na bagay. Ano yan? Buda, pag nagpa-test ka po sa bagay, dati man na may bayad baga, di ba? Diyan sa kung ngaya mapa-RT-PCR ka, ang iklaro takon may bayad na unmantinido ang bayad o ano, although dati man tabi na may bayad mananggad, iyan tabi nag-clarify taod-taod mga tugang pag nakahuron tatabi ang Department of Health Bicol, tabi pa dumanang ko tabi kay Joshua Bino an BRTTH o yan tabi sa Bicol 1,566 pa gabos na ang active cases, mga tugang kan COVID-19. Pero tabi, sa buong Pilipinas, igwakistake sobra 5,000. So, lifted na po mga tugang ang gabos na protocols.
Pakiuron taman sana, gayod, mga tugang, siguro ang DOH dapat gayod na magpa-apod kay ni press ko na di. Ang pakiuron ta lang, pag may sipon, COVID-like symptoms, di po salamuha sa matao. Di maglaog sa trabaho, magpaaram. O, di ba? Ang mga official, di ba? Garo common sense man sa requirement kay ini. Until now, mga tugang, ang COVID po, nakakagadan. Naski bakunado ka, there is no guarantee na di ka magadan. Pag tinamaan ka mga tugang ning grabe kan COVID. Unless na, di ba? Takol ba ang mga kaso na pagbakunado, nagagadan mangyari. Although, pagbakunado ka talaga, mga tugang, medyo mamimitigate mababawasan nin grabe ang impact mga tugang kan COVID-19 virus sa satuyang lawas, pagikatabi, bakunado ka. Yan. Okay? O, congratulations. Dumantabi sa day nagpabarakuna, sa mga day nagtutubod sa vaccine. Tapos na ang pandemic sa tuya, wala na kita kikasiributan, tabi, pero at least mga tugang sa mga bakunado, nakakontribute kita para po mga tugang sa paglalaban kontra sa COVID-19. Di ba? Sa GSIS, SSS PhilHealth, ano daw kung bako nasaro-saro palaogon, ta sa luwas baga nag-aalat ang mga kliyente. Saro pa yan. Maski ba sa mga bangko pagpano na, di ba? Gusto sabihin kung all protocols, mga tugang, are lifted, no? Gusto sabihin, pata na pagsusuro-usuan yan nga sa pila, whatever, arog nga yakan sa GSIS, SSS PhilHealth, madyan ka, mga tugang, may bilang, may protocol kung naday magsurusuan ng mga tao. Takon lifted na gabos iyan na social distancing, wearing of mask, di ba? O kung ano, tabi, iyan na pig-apod niya to na ano pa yan. Pero ako po sa Indo, ang suisuan, iyan na hand washing, iyan na sanitizing kang kamuta, dahil po pagbaraon yan, pero may dapat kita naka-alcohol, etc. Ha? Pero ton ikaklaro niya to iyan gabos, mga tugang sa DOH, ano? Pagbay nakaurong kitang taga-Department of Health, ikaklaro ta iyan na mga hapot nindo, regarding po dyan sa mga protocols kan mga nalaugan nindo na mga opisina de gobyerno. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, ma'am. Gari, ang iyan na sa kuwan, gari ang impression, dapat igwa siya kulatilya na sa mga taong gusto pag-mask, that's their choice. Optional. Mm-hmm. Opo, kasi ang isang result, effect kang COVID was we knew that the air is full of virus. Yes. Bako lang COVID. Mm-hmm. Kaya ang nangyari, so pag-mask, habang for 3 years, na may psychological effect na sa to. Iyo. Ito protection for not only COVID. Ata na. Ako nga ni, madam, kaso... Bako lang COVID, sir. Sa totoo yan. Totoo yan. Chemotherapy. Totoo. Yes, obligado siyang pag-mask pag nagluwas siya. It's not because only for COVID, but for other illnesses. To prevent other viruses na ma-inhale niya. So ang gari ang nangyayari ka na, gari abnormal na sa iyo pag nag-mask ka. Iyo ba ka? Iyo ba ka? Dapat nagpulatin niya iyan. However, if a person feels that he still needs, may psychological, siya sa mask, sa masking. Gusto niya, nakamask siya. Dependency. Kasi hindi mo yan pwede, na-brainwash na kita Iyo baga. Kaya, i-consider yan kasi sa mental mindset ay kaipuan cookie protection pa rin. Because pag matabo na, so mga angos ka yan, ito na still sa tuya. And correct. It's difficult to let go. Mag-let go ka. Kasi nakuha na idea ka ito na mag-mask, sa hangin ang virus, nasa hangin ang virus. Iyo na ito, nagtatak na ito sa isip ta. Iyo, totoo lang. So kung choice mo, mag-mask, it's your right. Yeah. Sanay ka man nakakaganyan sa kapwa mo. Iyo. Okay lang kung buhay mo yan pag-mask ka mo sa ibang tayo. Wala, malikaman sana ang... I mean, it's a choice. Kaya pag sabi, dahil na ka mag-mask, gari, obligado ka lang, dahil na mag-mask. Iyo baga. That's the impression kang iba. Yeah. Pero tama ka dyan, ma'am. Dapat, pagtatapos na, you should, kumbaga,
You should dot your eyes and cross your Yeah. T's. Talagang ang iba, Yun. general statement. O nga, di ba ka nag-caller ta ka sa bago saro, si Reg? Gusto siya, naghahapot kon ang pagmas ngayon, bako nang bawal maglaog. Yan. Na gusto Ang niya, ibang nakamas, tao, may giraray other siya. kind of perception. Di ba? Yan na Oo. order na iyan. Yeah. Gari na, piga ano na kang gobyerno, ang habits na piga control na. Pero mas mali talaga, nagari, discretionary sa gusto, di magmask ka, Yes, diba? magmask May mga ka. kinakikakuan, Lalo sa diba? mga may mga comorbidities. Oh. So may asthma, Yeah, kung maalpog. yeah. Exactly. Maalpogon. So pollution ka mga jeep. Aron kaya, pwede ka magbas. It's not, you wear a mask, not only for COVID. Iyo baga. So nagki-chemotherapy. Yeah, correct, Eh, correct. ang nangyari, gari baga, ang impression ng iba, nagmas lang kita dahil lang sa COVID. No. Yeah. Pero sa totoo lang, ma'am, ako may allergic rhinitis ako. Kapag puro ka nagmamas ako, pambihira ko ngatakihon kang rhinitis ko. Yes. Diba? That's a protection. Diba? Maski sa Tapos auto, ang iba, ang feeling ninda, so mental state ninda, they feel more confident Correct, and comfortable correct. kung nakamask sila. Yes. Kasi para Protection sa inda, eh. so mental health ninda na Yeah. protektado sila, nakakampante sila, Opo. pagki magsurusuan dyan, basta may maska. It Yeah. gives a lot of comfort or confidence sa imo na teka makaangos dyan, kag mo dapat maangos. Yan. Maski ano pa yan. Okay. Ano nag-answer? Yeah, simple as that, di ba? Maski Na-upload bako yung na COVID. a mask is a protection for a Yeah, lot of things. Maski Not bako only yung for COVID, di ka makahangos ka, dapat dahil mo mahangos. Dahil mo maangos. Okay. Okay. O, diba? Yes po. Maski nga nito Yes po. tangaw kang iba, pwede mo din na maangos. Exactly. Okay. Thank you po. Sige po, salamat. Di ba? Sa totoo lang ako, 2020 kita ka nagpuon magmask. Ang ganun yan, baski ako nasa autosola ko, nagmamas ako ta. Nafi-feel ko, di ako pig-atake jing kang sa kuyang allergic, mga allergens sa rhinitis ko ta. Ano to baga? May aircon ka. Ilingon mo ang aircon, nagdadalaga ng aircon kan, may naglalaog bagay ng mga fine articles, di ba? Mga sarado yung no mga hali dyan na ulo na sa kan filter. Liyon mga dashboard kan auto mo, tagwang ki mga perinuhonon dyan. Naibitaran mga tugang na mahangos tayo yan. Di ba? Oh. Kaya, yan ang ikaklari, kung gusto magmas, pwede, di man po kinagbabawal na kita mga tugang magsuulog tabi kimas. Kaya taon, baka may makauron kita, mga tugang sa DOH, Department of Health, i-clarify taga-bus na hapot nindo. Ako para sa ilingkon, sa ilingon tadigdi, di man ki magapagbawal, kung gusto mo graray, mag-mask. Di ba? Di man, sisay man ma-question kan sa imo na na ang pag-mask nga yalugod, bawal na maglaog. Pero ang tama itong mga hapot kan, mga pag-iribata, mga listeners ta, mga opisina, surusuan, di ba? Nagusurusuan, limitado ang paglaog, ta may protocol. Pero kung yan, lifted na ang gabos, ano na ang mangyari? Hello? Hello? Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Napakasimple yung kaso. Gusto ko niyang grade 1. Kaya para isipon tanda. Gusto ko niya mag-mask. Aha. Dahil cubicle na. Yeah. Di maharali na ka na mga sa mga bangko bag ay do not know. Ta protocol baga na may salming, may plastic, di ba? Parte kang protocol yan. Pero kung alibaw nga establishmento ka, pribado kang negosyo, siguro diretso mo man na i-maintain mo yan, di ba? Ibugtak mo grarayan, bangko, etc. Ang COVID, pollution na. Yan, sa para sa mga iba-iba. Yan, nasa kulit sa loob ng dumota. Yeah. Kaya wala na intil kita, nasa exhale. Yan ang yan nagkakaroon yan kan mga yaodena. Aha. Sino naman maganapag-ala dito kung baga? Yeah. Napakasimple yun. Ang isipon ka, paano kita magabayan? Kahit utang ka sa World Bank. Ayaw, bibi. Kung paano kita makabayad? Oo. Kaya nagdayon siguro, 14 trillion is nagayon. Okay. Ako,
Opo. Muna, salin, mas yan importante yun sa Pilipinas. Makuan mga saglit mo na. Okay. Nasa magkapikit sa Canada, ko naman si Madam Bucha Salua. Naugmahong ka naman. At dahil pa ko nagbubuhat sa Caprico, di pa tatang ko, sumalingaya ng kuyang pagmatimat. Okay. Tapos na nahilig mga tubig na mga magayo. Yes. Salamat po. Salamat. Alright. Thank you. Alright. Thank you. Alright, ito. Pero sa mga, ito, sandali lang ha. Pero sa mga pasyente po kang mapa-hospital o clinic, siguro dapat mo bagmas para iwas gira yang ulakit nilang, lalo na po sa mga communicable diseases. Yes, correct. Thank you, MJ. This is a good point. Tapos naman po, so health emergency allowance. Yan ang ihapunta po sa DOH actually. Kaya nag-text ako si Joshua, ang DOH available for interview, dyan pong alas 10. Alas 10 pa available for interview ang Department of Health, si R.D. Vera. Di ba sana? Anyway, alas 10 pa available si R.D. Vera for interview. Ihaputa man ang gadayan, kung wala na sa health and emergency, public health emergency, mga tugang, rimati na, wala na po. So, health emergency allowance kan mga health workers. Rimati na. Tapos, awinda. Podok mo naman ako, ano yan, MG. Bueno, mga tugang, nasa linya po si Ans. Sa mga reactions tabi, gusto ko kutang urbuson ang mga reaction ni Nindo, mga tugang. Batatot, babasahon ko ha, ang gabos na reaction. Palagong ko na ang report, mga tugang ni Ans Galero, estado kan pundo para sa mayon operation, pigadalan tabi kang Apsemo. Aramon tada po kung may pundo pa o da. Ita sabi baga sa Bareta, ang pundo da tabi sa mayon operation, ta sarong simana na sana, kang last week yan, kung sarong simana na sana yan, ang hapot, ano na? Paano na, mga tugang, kung ang budget is only good for 1 week? O, pagtapos kan 1 week, ano na? Diyan mo matitesting, mga tugang, ang abilidad kan mga local chief executives. Diyan mo matitesting ang tali kan mga local executives sa pagmanihar kan sa indang calamity fund, mga mayors at siniba pa, mga tugang na executives, kung maubusan kita kipundo, mga tugang, para sa siring na bagay. Yan. Dahil panganit nagpuputok ang mayong kigulpe, mga tugang, ang pundo tapawara na. Ans Galero, nasa linya. Good morning, Ans. Yes, good morning, VP. Good morning sa mga paranta pa. Yaong kitirigti sa opisina kan Apsemo para maaraman tamananggad kung ano naman yan ang estado kan quick response pa and QRF as in iba pang mga pondong pwedeng gamiton para digdi sa mayon volcano operations. In indagtaman ang adviso mo niyan kan Apsemo manong digdi sa bagyong Egay na nagpaluwas naman sinda ni no sailing advisory. Pakakaipatangon niyan si Apsemo Chief Dr. Cedric Daet. Dr. Cedric, nasa ibong na linya po si VP Henry Maceda. Hello sir, maray na aga po. May naaga VP Henry, maray na aga. Maray na aga. Long time no see. Kumusta ka na lamang? Ayos man ta, basta operasyon kita dahil naluluwasan. Iyo baga ano. Anyway, kan sarong Wala simana. katurog. Iya, iyo baga aram ko ba maski banggi nasa kuang kamari, nasa Rapod. Oh, gari permi may bugan ay bag mo. Yung ani. Okay. Kan sarong simana tabi sir, nagpaluwas ki Bareta na may laglos na Bareta ng punduta para po sa quick response kan probinsya, kapos na, good for 1 week na sana. Pwede po ma-explain ini or nangangulugan tabi na this is just paubos na yung allocated funds lang for this particular emergency responses. Go ahead tabi Sir Cedric. Sa kitabay ka, may allocation man lang sa mayon. Dahil na pwedeng ubuson itong budget for the year. Dahil ikaw kitang natutunan panahon para sa mga bagyo. Opo. Kaya, so allocation tamang sa mayon, 30 million halit sa quick response fund. Bawasan ta sa mga gastos sa sa rice, vegetables, water and health. Tapos so
sa transportasyon, tapos ito pang manungod sa mga utilities. Ang matada na sa nakan 30 million sa gastos na 25.8 million. Isa Nasa lang batana. 4.18 million na sina. Oo. Pero maringan ita, iguaman kita sa mga nagsusupport. So ngayon naman, ma-proceed na naman ang DSWD kay another 15 days. Gusto sabihin mo, Tabi, sir? Na-stretch. Opo, gusto sabihin mo, Tabi, sir, ito lang na 30 million ang allocated funds kang probinsya para sa Mayon operation. Tama? Ayo, sa mayon sana ito. Sa Mayon sana. O, meaning po, Sa itong in-allocate na 30 million, sa mayon lang ito. Tapos iba pa, oho. dahil tamaman i-release sa masunod na kwarta Yeah. dahil lang ta. Yeah. So hanggang sa kwarta sa ng kinabutan. Nya paano po kung lalong, halimbawa nga pumutok an Mayon na, kung magtugas siyang gari mas hazardous, mas grabe, di mas dakol ang i-evacuar kaan sa mga munisipyo, ano, buda sa siyudad de Legazpi. What will happen po? Bako na ako, panibagong putok na yan, bako na sungon yan. Oho, kung may Kaya panibagong malaki putok, so, halimbawa, magkaigwa panibagong hazardous eruption, ano po mangyari kung dahil nagpundo ang probinsya? bako na ako, dahil naman mangyari na sa disruption. Kasi nakakatipon kikuso. Mataliong ka talaga. Di ba? Sa ating pintang aldaw na, Ano? naroon kayo ng performance niya, imposible na siyang magkibo-paki Oh. ng alasan. Mataliong ka talaga. Susapot ka. Iba man ang simbag mo. Hiling nindo. Dahil naman maputok na grabe. Ako sa iling ko dahil na. Oho. Okay. So kung Pero just in case, ikaw kitang mga contingencies. Aha, dyan. ang question Siyempre, kayo po dyan, sir, so sustainability kan fundo hali sa probinsya? Ang plan beta dyan is, siyempre, donors forum, pagkatapos augmentation ng national government, and then, ang plan sita, intervention kang international community sa Ayun. tagi kang pag-create ng mga cluster working groups. Iyo, okay. Pero po, sa mga LGU tabi, sir, sa mga munisipyo na igwangon niyang ki-evacuees, nagagamit naman sila kansa ng sadiring local funds, tabi? Nakul kinag-arabot kayong support Oo, kayo sa baga. local government units. Yes. Pwede pang mag-extend up to 1 to 2 weeks na Yes, operation yes. nila. Oo. Kaya pa ninda. Oo, Kaya napot- may stretch pa rin. Baka by that time na ubos ang pangabos, kaya naman yan si Persa. Yeah. Napot ko ba yapon sa imo? Sunod-sunod baga sa abot kan mga ayuda, di ba? Sa mga Iyo. LGUs, mga munisipyo. Gawa pa nga sa DSWD nga ni, another 15 days na naman another round. Yeah, correct. Oo. Okay, so kung ang option plan beta, plan B, itong pigapot mong donors forum and national government ang pwedeng magtabang, feasible na tabang Sir Dick sa iling mo, in kaso? Pwede daw po na ngayon, makaskasaw ang releases kaning kaso kung kay po hanta ki additional funds sa probinsya hali sa national government, tabi? Makasasi yan. Masingan sa mga international organization, nag-standby lang. Anytime na kapos na magtao kaming go signal, mabaraba sinda. Oo. Okay. No rin po kita pwede magpuon kan plan B na yan and plan C para ma-implement, in case ngayon na talagang maglala, maka-implement po tulos kita. Dahil may pa yung pag-iisip tabi and risk. Ang pag-iisip ko manasa, madali na lang ito. Dahil ko para isip yan na i-air. Mas gusto kong ipaluwanag sa ina. So safe sila. Tapos sa 6 kilometers lang talaga ang dapat na nasa luwas. So nasa luwas kang 7, nasa 7 and 8, then na kayo pohan mag-evacuate. Nasa luwas kayo na man dapat. Okay. So with that po, ano ang kwanta? Ano ang gari ang sitwasyon, ang nahilingtang sitwasyon na pwedeng abiso sa mga naka-estarngon niya. Kung narog takantabi, sir, may posibilidad magkabro talaga ang local funds niya to sa mga LGUs. So yan, ay abiso ko, sa mga nag-evacuate na nadidipisilan sila, taabak o man silang convenience evacuation center, pwede man silang magkaraturog masasin ng harong. Yeah. Nga mas convenient na sila naman. Yes. Ayan ang rason, Enrico, natabo kung pagpapalawas ng mga Alam ko ba yung nasa isip mo?
Kaya, kung ma-maximize ka sa sa 6 kilometers talaga, Yeah. mahahalawin pang sa to yung available na resources. Iyo. Ika baga po, perang taong ka na dyan sa APSEM mo, perang erupsyon naman kimayon ang inagihan mo. May mga Ang instances po inagihan kong eruption kang mayon since 1984. Yan. Oho. May mga Nasa instances Social po Action na, Center pa gari, ako. nagkaigwa kita sir ki kabro talaga ang pundo ay nagkaigwa ki donors fatigue sa sitwasyon kan mayon. Mga 2 weeks yan, 3 weeks, may donors fatigue na yan. Oh, Ang first salvo ka yan, so first 2 weeks, talagang yaon dyan, kabos yan. Tambak yan, overlapping yan. Pero after 3 weeks, dahil na, pasaro-saro na sana. Iyon. Okay. Basta ang hiling mo niya, basta ang mayon, na dapat na pumutok pa kaninin mga masunod para dahil na kita magulpi in kaso sa mga maabot na Ako telling ko dahil man ki 30% persa, mataas, mababa. Mababa. Sa Facebook nga, nakaapat na mga ki advisory na mag-prepare ang 7 and 8. Yeah. Tapos minabagsak naman ang power niya. Okay. Asum na tabi, okay pa man ang monitoring sa mga pagkaon kan mga evacuate sa tabi, Sir Cedric? Malangan na ito. Wala na mag-15 days sa WD. Pero limited lang iyan. Duman sa nakalista. Iyo nga ni. Kung minsan naglalalang ka kaya ang listahan. Nag-bloated ang lista. I mean, nagbabago. Nagabago, tama? Nagabago? No, nagpa-fluctuate ang mayon. Ang listahan, nagpa-fluctuate man. Ata daw po ito nangyari yan, tabi, sir? Perpendicular line niya pag-abot sa graphical presentation sa statistical data. Oho. Nagkakasinabugan kitang doon magtumpok ang gusto sang sabi yun. Pero nga na yan, sa graphics ang discussion ta. Yeah. Nganing layman's interpretation. Okay, so anyway, tabi, gusto ko lang i-connect ining sitwasyon ng panahon sa abnormalidad kan mayon. May ba? Pag nag-uuran, pag nagbabagyo, ang mayon nagkikrear din panibagong disaster, tabi, Sir Cedric. Ano tabi ang hiling mo ka? Ano tabi ang sa imong na imagine tabi sa mga maabot na aldaw kung magapadagos tabi ang pag-uuran? Sa mga maabot na aldaw, kung may uran man kita, may relasyon na sa habagat. Tapos system. Ang bagyo, baga naghihiro, papal, sakat. Yeah. Bako man paparanin sa tuya, kaya mas probably, habang nagdadagdag ang aldaw, nagbabawas man ang potential na magkaiwang epekto sa toong bagyo. I see. Pero pag-abot po sa mga possible flash floods, iningliliwas pa lang na mga lava dyan, ibubulos daw po yan o mahalat kita ki mga perang taon bago maka-apekto sa tuya na sa palibot-tabi kan mayon, tabi, sir? Ilingon ka sa mga Oktubre-Nobyembre. Pwedeng ibulos yan pag nagkaigo kitang directed kita ki bagyo. Naara na kita sa mata, ibubulos talaga yan. Bako sa mga new deposits, pati sa mga old deposits na mga nag-mobilize na dahil nakadalat sa ibaba. Ibababa yan. Opo, oo. Uni kaya, may text digdi, sabi niya, sir, nag-consider ako sa orin nung duwango niya na pagkaaga. Less stress daw, sabi niya. Pero ihapot ko lang po, ang mga infrastructure po na pag-construct dyan sa palibot kan mayon, tulay, tulay, dike, protective dike, sabi niya, tulay, protective dike, and other infrastructure na nakapalibot sa mayon, consulted po ang probinsya kaan pag-abot sa stability. Kay puhan baga po ki, kay puhan baga po ki pag-aadal, kung gurano ka kusog ang structure na dapat ibugtak yan, in kaso na magbaha, kaya pong sagpungunan puwersa hali sa mayon. Sir Cedric, reaction tabi? Yan kaya ng mga projects dyan, mga engineering yan, DPWH, provincial engineering. Kung sa provincial engineering, nakaka-recommend kami ki mga design. Pero sa DPWH, ikaw mas silang standard design. Pero ang recommendation ko dyan, lalong-lalo na sa mga meander dikes, ilagawa talaga dapat sunod na design na dapat 50-year return period ang capacity kayan. So kaya niyang susteneran ang kusog kang lahar, lalo na bako sa nang so straight ang design dyan na talagang solid. Pagkabot din sa mga meander areas, sa mga nagkukurba baga, dapat igwa kang solid dyan na dike,
Pero sa other side, may spar dike. Yeah. Tanganin kung halimbawa ngaya, makusugon ang pressure kang baha, igwa siyang exit, tanganing ma-reduce ang pressure. Dahil kung man nahiling sa mayon. Tapos igwa pa nga dapat na barrier sa taas, igwa ka dapat yung nag-screen, Yeah. kang mga kapot na darakula, taganay din na makaabot sa ibaba. So design, araw kang sitwasyon kang design duman sa Fugandaki area, sa Highway 57 sa Japan, tapos sa Sakurajima. Ito ang gusto kong design na pwedeng ibugtak din na dahil taman kaya tadakulaw ng kantidad na requirement. Iyo ano. Okay. May punto kayo aning texter ta, listener ta, texter ta ngunya na aga na. Baka man hanggat sigan sadyang kipundo, lalo kang DPWH, nagigibok yung mga project dyan, mga protective dikes sa mga salog. Baka man masyadong naadalan ang sitwasyon sa palibot kan Bulkan Mayon. So sa probinsya Palantabe, sir, may nakaka-recommend ka mo. Pero pag abot sa region, Iyo, nakaka-recommend kami dyan kay Gerald Baclao. Pero ang saro nga ng recommendation ko dyan, dito sa structural design kang Tinampo, Legazpito, Santo Domingo, yeah. ang suggestion ko dyan, either tunnel road or elevated road. Maski may mga lahar, dahil nagkamaapekta na nagbabiyahe pa siya rin sa First District, dahil lanta, dahil apektado ang transportation kung elevated or Iyo po. tunnel road ang gigibuhan dyan. Medyo Iyo po. doon ako lang kantidad, pero in the long run, makakatipid kita dahil dahil makita ki maintenance cost. Yeah, haloy ang maintenance, haloy ang kantin serbisyo. Nailing mo po itong Tinampo sa may Lidong in Padang area, na tulay na pigigibo. Iyan, kuyan, makakatabang man iyan, pero dahil nangangahulugan na ang tulay na iyan, makakaproteksyon kan Iyo. mga lahar na nagbobulo sa Tinampo mismo. Yeah. Kaya makakaigwa magirara kita dyan kay road closure pag nagkaigwa kita kilahar. Tapos sa Tinampo, Iyo. aagihan iyan, bubulosan iyan kilahar. Iyo. Bata, ngunya baga pa arog ka ng typhoon signal number 1 kita, mauran sa palibot ha. Ang may observation kaya sir na ang every time na nag-uran tabi, ang mga galis, ang tubig hali sa mayon, nagigibog sa diring agihan. May pag-adal po kamo kaya? Kaya baga nga ni ang mayon, Henry, Opo. conical ang shape. Yeah. Balanseo ng pagka-design niya kang pababa dahil kumisan mapapano ang salog, magibo naman siya kasi panibagong salog tapos Yeah. sa ababang lugar. Kaya ego dyan sa record sa DNR na may property dyan na nasa salog, titulado, may property, may mga daga mo dyan na dahil ng titulado. Tapos sa dating salog, iyon na ngunyan ang Iyon ang salog na daga. pangyayari. Ano? Iyon man ang gada, no? So, gari, tama ba? Garo, dahil katapusi ang sitwasyon kan mayon, every time na may disaster, may mga pagbabago sa landscape, tabi, Sir Cedric. Tama sa kung Kaya balansi baga dyan. Balansi baga ang pagkapro makang mayon. Dahil sa araw ka na flow kang sa iyang labat tapos lahar. Biyo, ano? Okay. Sa ngunyan po, di nag-uuran, etc. sa palibot kan sa mga maabot pang mga aldaw, sailing po nido mas grabing may seryosong disaster daw kitang pwedeng abuton tabi sir in the future. Sa ngunyan, sa lahar na threat sa mayon, based sa record kan Facebook sa rainfall data ninda, ang pinakalang pa nasa 16 point something man lang. So, dahil pa yan. Pero so, hourly, ababaw ng hourly rainfall niya. Yeah. Dahil pa nga nag-abot kita, commission may mga 8 millimeters, may naglampas man na 10. Pero ang threshold sa tanganang paibakwa, dapat umabot yan kita 35 to 40 millimeters per hour. Na dahil pa kita nag-abot sa 1/4 ka yan. Yeah. I see. Opo. Sir Cedric, salamaton sa maray sa point na ano. Anyway, tabi, ngunyan baga signal number 1 ang probinsya Kanalbay. Ano tabi ang advisory? Tatanailing ko sa advisory nilo regarding sa pagbabawal, sa pagsisira po sa kadagatan kang probinsya Kanalbay. Iyo, tas ang ngunyan, signal number 1 kita, definitely automatic ang no sailing kita dyan. Opo. Cancel ang gabos sa mga biyahe, tapos bawal ang mga parasira na magdagat. And then, ayaw man sana, kung halimbawa magkusog-kusog ang oran tamang giraray dahil sa abagat, ang pigbabawal ta, so mga sasalog pa. Ano yung madiskwido. Ayaw man sana, may problema sa tubig. Pero sa landslide tapos sa lahar, kung yung kaso man, ma-issue kami advisory pag nahiling na ang threshold. Pero kung na yung threshold kami mahiling na delikado, Opo. may kami ma-issue advisory sa lahar, sa flood, tapos sa lahar. I see. As of yesterday, tabi, baga makusugunon sa uran, dahil pa man nagsubra kita sa
Ano yan? So expected na rainfall tabi, Sir Cedric? Dahil pa man kita nag-abot Dahil pa. sa threshold. Dahil pa. Kung abang, igwa man kita makusugon na uran, dara kang thunderstorm, pwede kita mag 60 millimeters or 40 millimeters. Kaya lang, 1.5 to 2 hours, minapundo. Kaya dahil Iyo. igwa kita ki, pero sa tanganing, ibulos ang mga lahar. Iyo mananggad. Opo. Sir Cedric, mensahe tabi sa mga taga-probinsya kan Albay. Go ahead tabi. Kuya, ang mensahe, mag-ingat sa nakitangunyan sa dagat, mag-ingat kita sa salog kung magkusog ang ulan. Pagkatapos, dahil mag-iraray maglawak sa 6 kilometer radius, dahil ang pinaka-peligrosong parte sa Mayon Volcano. Salamat po, sir. Mabuhay kita tabi sa imong opisina. Salamat man, Tati. Yes. Ans, Sorry, Vicky, si APSEMO Chief Dr. Sandek Daep sa paliwanag managod sa Estado kan Bulkan Mayon, asin man ngunyan ang paghahanda kan gobyerno provincial dahil lang sa bagyong Egay. Ang si Ans Galero, DCGP. salamat Ange sa report. Halin dyan sa loob. Alas 8:34, oras po sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Clemix Forte. Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enotong namit, igwatulo, sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng gobyerno noong 2009. Kabuuhang 3,729 circuit kilometers ng transmission lines, 28 na bagong substation, at karagdagang 31,190 megavolt amperes ng transformer capacity ang nai-install sa nakalipas na 14 na taon. Nananatiling tapat ang NGCP sa mandato nito na magbigay ng maayos na serbisyong pangtransmisyon para sa lahat. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad.
Limited. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bay Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bay Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Ang bagong lasang pinili ng regular beer drinkers, Paraiso Beer Big Honey. Bagong Paraiso Big Honey, citrusy, aromatic at refreshing. Ang tunay na nakakabighaning lasa ng beer. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Big Honey ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR compared sa ibang beer na may 5% alcohol. Tikman ng mapatunayan, a taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulan ng pitong ito. Sa healthy habits mo na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. This is ang surf bar. New look na. Pula, puti, ha. Power pula. Surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula. Surf yan, power puti. Surf yan. Baret ang gustong-gusto mo. May power galing. Surf bar. New look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon pag may lechon na manamit asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa indang branch sa Benny Imperial Street, Harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano.
computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ang oras natin, 8:45 na po nin morning. Ang oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Yes! Aramontan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kay bang mga tugang ang satuyang Chief Reporter Jimmy Nasalita, Police Force, naka-alerto sa zona ni Presidente Bongbong Marcos. Uya po ang report kay Jimmy. Jim, good morning, Jim. May standby force anal by PPO. May mga police checkpoint visible ang kapulisan ngo niya. Ano nga sa mga Maharlika Highway in preparation sa Atiana zona ni PBBM. Ini ang kasuguan ni PD Fernando Cunanan base sa informasyon na ipinabot sa DCGB News kan tagapagtaram kanal by PPO si Ma'am Karen Ranyula. Parte ni sa nakan paghanda
asin pagandam kan kapulisan in kaso iguanin mga rimalaso ano man na pangyari in relasyon sa zona kan presidente. Naka-standby sa naman ta BBP ang sa kan PNP mantang naglalaom na magiging matrangkilo man ang palibot kung saan in kasong may in kasong may visibility mo yan na PNP party sa naman ini kan protocol maski pa kan mga nainot na mga administrasyon. Ay, very good man. So, at least mananggan baka may magpasaway di. Naka-alarma ang pulis. Dapat nga na ikanji, maski daing zona, ang pulis, pero may naka-alarma 24/7, di ba? Oo. So, yun man sana yan, BP. Pero, ako niya na pagkaga, sumba-sumbang na dasinda sa mga polis. Wala man piganda-mahan ako na nung kaditan. Sumba-sumba. Siningit ka na naman, nagdalaga naman sa isip ko na. Oo, tranquilan palibot ha. Pasumba-sumba ko na. Sumba-sumba. Di may nasalita di si Jibin niyo. Pasumbaso ka pang... May kanta-kaan tabi, Jing? Mr. Chief Technician. May kanta-kaan. So, pasumba-sumba ka pang... Da-da-da-da-da. Mga stranded, mga tugang na pasahero sa Pier Cantabaco, padagos na naglalangkaw. Nagkakamada daw, sabi ni Jomar. Makamada talaga yan. Tabawal po ang biyahe, di ba? They could na implementer so no travel baga from Metro Manila hanggang sa mga pasiring sa mga lugar na may typhoon signal para po day maulang mga tugang ang biyahe asin may stranded mga pasahero. Jomar, anong sitwasyon diyan? Go. Salamat BP Henry, tama yan BP Henry. Sige, dagdag kan bilang kan mga stranded na pasahero dito sa Pier kan Ciudad Cantabaco. Kung nihilingon ta BP Henry, kasuba kung alas 6 ang aga, so bilang na nasa 430, halos pa 600 na sa mga oras na inihuli sa padagos na pag-abot kan mga pampasaherong pa sa hali sa Metro Manila na nag-aatod kan sa indang pasahero dito sa Pier na itong sa mga pasahero na mapasiriring sa islang probinsya kan Catanduanes dahil man mapupugulan dahil lang dahil man na-implementar itong sabi ko nga ni Kasbago na pagbawal kan pagbiyahe, pag-iguang mga typhoon signal o dahil biyahe ang mga ferry boat na mabalyo hali sa Southern Luzon kung kaya duro-diretso ang pag-abot ka na mga bus digdi sa Pier kan Ciudad Cantabaco. So, bilang sa latest na nakuha niya to, kasuba ko, yun nga ito 430 dahil pa ining dakadakod-dako nang nagarabot nun yan, iguang light vehicle na 13 na stranded iki. Ang mga truck, 15 truck, dangan may 4 na bus na nakatalaan na magbalyo sa islang probinsya ng Catanduanes. Ang Philippine Coast Guard padagos na nagbabantay digdi sa mga taradit na mga sakayan na magpupwersa na magbalyo pasiring sa islang probinsya ng Catanduanes. Dahil ang naging kaugala na mga ganibang mga pasahero na minapirit sila minalunad sa mga sakayan na dimotor, makaanto sana sa San Andres maski delikado ang lugar pag-arog kayo na waran ka na biyahe. Alaga dahil pa na mamonitor ang Philippine Coast Guard na arog kayo ng sitwasyon so doon sa mga oras na ini. Yan BP Henry ang sitwasyon dito sa Pier kan Ciudad Cantabaco. Jomar Dian, DCGP. Salamat Jomar sa report. Hali dyan sa alawa. Right sige po. Pasadahan mo na sa mga reactions kan sa tuya tabi na mga listeners. Ngunyan na pagkaaga digdi po mga tugang sa tuyang programa nga hapot. May hapot pa ko to kitang saro. Ano pang expectation nindo mga tugang sa zona ngunyan na aldaw ni Presidente Bongbong Marcos? Saga na lang, kaya po maghiling kamo kang zona, magdangog kamo sa DCGB kang zona tod-tod, ta ilalive mi po yan. Siguro dumana sa programa ni Piyong hapon ngunyan na Lunes. Magkakalawag yan mga tugang na State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos. Ilalive mi po ang digdi sa DCGB. Buda madadangog man iyan sa samoyang Facebook tabi ang zona kan sa tuyang Presidente. Kaya saga, maghiling ka mo ta sa aga, pag-restoryahan ta, ano ang reactions nindo sa zona kang Presidente. Ronelda Balmedina, good morning databi sa Balmedina family. Diyan po sa Zone 4A, Biga Legazpi.
kay Kapitan Ricardo Coco Allenda. God bless Kuya. Lito Nomo, bako kaman garay ligtas maski vaccinated ka na Kuya, useless ang bakuna. Rald, hinali na COVID restriction sa Pinas maski po ba sa ospital, kailangan mag-face mask. Yan ang hapot. Edwin Magalona, pa-shoutout po kay Angeka, baka Angelica to. Magalona, happy 7th birthday from Papa, watching from Manila po. Salamat. Rafael Lorenzana, problema po dyan kan gobernador, problema na yan kan gobernador dahil siya ang namumuno kan Albay. Yan. John Don, reaction siguro yun duman sa pundo. John Don, lifted na ang gabos, pwede na mag-sip nga kung sain-sain. Abo digdi, abo duman, okay lang. Latusunta ka dyan. Nagkairisipan muna naman. Masira mong kakuduto na. Okay, o reaction. Ay, si Joshua, may report? Sandali lang Joshua ha. May 5 minutes pa man. Sandali lang ha. Diyan po sir, mahiling konsisa ang local executive na masyado ka na. Good day. Ay, okay na to. Yung alright, not man that okay na to. Sige po, tingnan natin. Mas dakol ang nagadan sa droga, ginadan ni Duterte. Ay, yun, sabi niya, yun text niya tabi. Nagadan sa termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Yan. Baka gari. Ibang kwan mo 5969. Garo iban sa imong tenor. Kinato, sige, good morning. Ako tabi, Henry Nagmas Manggiraray ta. Allergic ako sa alpog. Lalo na may digdi sa lugar, may dakulon, may truck, may kargang baybay, nag-aaragi. Yan. Okay? Alay ko sir, maski bako priority, pwede nga tada magakuha na ba? Okay, sige po. Ha? May napurot po akong pitaka, pakiklaim na lang po sa PhilHealth Regional Office, TY. May napurot ng wallet ini, pakiklaim na lang database sa PhilHealth. Anong wallet po yan po? Pwede pakidetalye kidiit. Pwede man pala mag-open ng warehouses, mga problema naman kaya ng mga misis na sendang mga mister. Wala naman COVID, basta ako masulog mas, mag-ingat. Alright, sige po. Josh Babino, mga tugang nasa linya sa dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay, sa mga dagdag na bareta. Alas 10 pa pala sa DOH, ano? Alas 10 pa? Alas 10 na, BP. May ongoing meeting si RD Vera. Okay, no problem. Abangan lang anyway, naman sa... coordinated naman, BP, kay Tres. Siguro, may log na lang sa mga masunod na programa tabi, BP. Yes, very good. Okay, no problem. Okay. Go. Alright, sa mga dagdag na bareta, libre na experience sa paglunad ng roller coaster, DGBP sa Daraga Albay. Ang kaipuan mo na sa nang darahon, maglunad sa imong bihikulo, digdi ka umagi, sa entrada kan Duterte Highway. Iyo man ang gadadi. Ay, mataliong ka man. Iyo man ang gadadi. Nag-agi DGBP ang mobilyo nito mga nakaaging aldaw. Nag-agi man ako dyan talaga. Gari man ang ako nasa roller coaster mananggad. Yung maghirilyak ang tulak mo. Gari nasa kaya ni Pading Marduman sa kuhan sa Seoul, sa Korea. Kung maya mong libre ng experience, hindi ka na magbayad, hindi ka na siya na umagi. Yeah, ay mo sa edad ni Pading Mar, na asisinta, naka roller coaster pa naman sa Korea. Ako nga, sa edad kong ini na 45, di ako nag-practice. Wow, 45. Ikaw man masyado ka man. Diyan pala, kaya uminagi ako dyan sa may Duterte Highway talaga. Nalula-lula ako. Ata na. Oo. Dahil maintindihan pabitikan mga motorista kung ano ang nakakapugol. Dahil pa ni BP na kukongkreto ang naunang bit ng porsyon ni BP. Kung rireparo mo, pundo man sa entrada sa boundary yang kan Busay and Kulyat. Kung ano na baga BP, konkreto na, ang po na sana talagang day pa na susugpon. Itong pinaka-entrada na mga more or less 50 meters na lang garoin eh. Duman sa may Busay bagay, gwa pa duman. O sa Busay nga eh. Buda itong sa inutan bagay, gwa dyan kigari, sando pa. So dali ang kamposte. Nabugta ka lamang ito kay maski baybay o graba lamang na pumantay ito. Nagkakamusmus ang mga autong saradit. Oho. Yung dimension kung natata pagmisa baga BP, day ang mga project day natapos. Pero ini sa Duterte Highway,
Dahil paninpoon. Yaw na sa tahaw. Garpiglibong muna ako, Diyos, bangon niya na aga. Pero ito lang po ngayon, dahil nasa tapos. Ini nga yung sa Duterte Highway, dahil patapos, pero dahil pasupoon. Pasupoon. Ayun mo nang gada di. Awinda. Napanood tayo na po ng sa poon. Adi. Iyo bit nga... Ito baga, Diyos ba? Dahil man ito baga kiulang, di ba? Ay, may poste duman. Dahil naman. Dahil kang inot. Kanginot man hanggang may posto dyan na duwa. Kanya supon, supoon, dahil natapos. Natapos, so sa tahaw, kang pinunahan. Yung may poste pa lang dyan, may poste man nga dyan. Diba? Pero, nariparang marin na ang problema ng NDP. Pag-arog kayo ng mauran baga, grabe ng lubak nin maray. Gani ka na talaga roller coaster. In fact, yan ako nagdibito sa Libre. lugar. Minaluhay-luhay yung talagang mga auto. Siguro kung bagong karawas ka hindi mag-agi, malibong ang payo mo. Yeah. Oo. Mientras tanto dito, sa text man sa tuya na bulldozer, ikaw mananggad kumpirmado, pero nagigilid na ini BP, magluhay-luhay ka na sa langan, dahil ka mataraka, dyan yan nakaparado sa may Partekan Barangay Binitayan. Oh. Okay? Okay. Ayan, BP. Mga... Sige. Kaparado ka naman ang tubig ko. Sige. Mga dagdag na sitwasyon, nangangalasan sa palibot. Joshua Bino, DCGB. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season. Mga tugang, salamat po kan sa inyong pagantabay. Dahil pong personalan, sa pangaran po, kambilog na pag-iriba sa news team, as in sa technical department, di po sa newsroom kan DCGB, social media platform. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, Henry Maceda po. Kita taghapot lang. Thank you, goodbye. Tapos na ang programa. Lakaw. Padanayon ang pagkamuot sa kapwa. Goodbye. Like a mountain stream and let your love grow. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi